chyeju hte shara la ya rit. Na hpaw! Hkungga jaw ai hte mahtang ye lam hta e amat 10. Hti mat wa ai chyum laika a ga si ladat amat 30. Nden marai amat 30. Hkrang shapraw ai lam amat 15. Shawa myit ga amat 15. Yawng hpaw amat 100 rai nga ai. Dai majaw, tinang ra ai ra amat hte la ga, ya, hkinjawng ning hpring ni hpe e. Shawng nnan e asak 16 myit kaw na, 18 rai na, ramma masha ni a, hkinjawng ai nang hpe e, shawng, amat mara re, 32. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw ba 4, daw kaji 25 kaw na 32 rai nga ai. Shang lawm hkinjawng na matu, shi sha, Sumlut Wun San Ban. Hkawm du ya u hte, tengman ai tara dum ni, dai ni du sa ai nu wa hpung masha ni yawng hte, ngai shi sha hte ra chyum laika shayi ai wunang ni yawng hpe, ngai Sumlut Wun San Ban kaw nna shawng nnan hkungga jaw dat lu ai law. Dai ni shi sha shagai na chyum law gaw, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 4, daw kaji 25 kaw na 32. Dai rai nna, masu masa ga hpe kau la nhtawm, langai hte langai tinang a htingbu yaw hpe tengman ai ga sha tsun nga mu. Kaning rai nme law, anhte shada da a daw shan ni rai nga ga ai. Myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit. Nanhte myit naw kahtet nga yang, jan hkum shadu myit. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu. Labu ga ai wa gaw bai hkum labu u ga, kadawn nga ai ni hpe garan jaw lu hkra, tinang a lata hte mai kaja ai shachyen let magam bungli galaw nga u ga. N se ai ga hkaw mi mung, nanhte a n-gup na hkum pru u ga. Madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra, ra nga ai hte maren shadaw shadan na matu, mai kaja ai ga sha tsun nga mu. Hkye hkrang la hkrum ai nhtoi du hkra, nanhte hpe jasik shakap ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shangun myit. Myit katun ai, sindawng katawt ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatan hkra ai amyu myu hte hku hkru hkra ai yawng hte nawng, nanhte hte san kam nga u ga. Nanhte shada da mai kaja ai, matsan dum ai myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. Yawng marai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Matut na, nambat 2, shang lawm hkinjawng na matu, Sakawng Ni Chye hpe tahpawk hte hkap kau. Tengman ai tara dum ni, dai ni sa yu dum jaw nga ai, nu wa hpung masha ni yawng hpe, ngai shadang sha, Sakawng Woi Chye sha hte kaman kaba jaw ai. Dai rai nna, masu masa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai tinang a htingbu wa hpe tengman ai ga sha tsun nga mu. Kaning rai nme law, anhte shada da a daw shan ni rai nga ga ai. Myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit. Nanhte myit naw kahtet lu nga yang, jan hkum shadu myit. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu. Ladu ga wa gaw bai hkum ladu u ga, ladu ga wa gaw bai hkum ladu u ga, kadawn nga ai ni hpe garan chye u hkra, tinang a lata hte mai kaja ai shaden let, magam bungli galaw nga mu. N se ai ga hkaw mu, nanhte a hkum nan hkum u ga. N se ai, madat ra nga ai ni a matu akyu hpyi ra nga ai hte maren, shadaw shalat na matu, tengman ai ga sha, mai kaja ai ga sha tsun nga mu. Mai kaja ai ga sha tsun nga mu. Hkye hkrang la hkrum ai nhtoi hta na, nanhte hpe kazik shakap ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkrung shayawm myit, myit hkrung shayawm myit, masin, myit kadun ai, myit kadun ai, masin tawng katawk ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shatan n hkan ai amyu myu hte, shatan n hkan ai, shatan n hkan, shatan n hkan ai amyu myu hte, hkru n hkra, hkru n hkra ai ni yawng hte nawng nanhte hpe san gang nga u ga, nanhte hpe san gang nga u ga. Nanhte shada da mai kaja ai, matsan dum ai myit, matsan dum ai myit madun hkat nga nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte shada da, nanhte mung shada da a mara raw dat kau myit. Shi sha, Shalaw Dau Nawng hpe sa shaga law, Shalaw Dau Nawng hpe nta hpawk hte kawt kau wa ga. Hkungga ai hkawm hkungga hte, tengman ai tara agyi ni hte, n-gun jaw ai nu wa ni yawng hpe, hkungga nngai law, ngai na mying gaw, Shalaw Dau Nawng rai, dai ni ngai hti na Chyum laika gaw, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4 daw kaji 25 kaw na 32 du hkra re. Dai rai nna, masu masa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai, tinang a htingbu wa hpe tengman ai ga sha a tsun nga mu, a tsun nga u ga. Myit kahtet timung, yubak hkum galaw myit, nanhte myit kahtet, nanhte myit naw kahtet lu nga yang, jan hkum shadu myit. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu, lagu ga ai wa gaw bai hkum lagu u ga, kadawn nga ai ni, kadawn nga ai ni hpe garan jaw lu hkra, tinang a lata hpe mai kaja ai shaden let, magam bungli galaw nga u ga. N se ai ga hkaw mi mu. N se ai ga hkaw mi mu, nanhte a n-gup na hkum pru u ga, madat mara nga ai ni a matu, akyu byin hkra ra nga ai hte maren, shadaw sharan na matu, mai kaja ai ga sha a tsun nga mu. Hkye hkrang la hkrum ai nhtoi du hkra, nanhte hpe kazik shakap ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawm myit. Myit kadun ai, sindawng katawn ai, masat masin pawt ai, ga law ga la ai, ga law ga la ai, shatan n hkan ai amyu myu hte, n hkru n hkra ai yawng hte nawng, nanhte hte san gang nga u ga. Nanhte shada da a shada da mai kaja ai, matsan dum ai myit n dum hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte ang mara rawt dat kau ya myit dai hte maren, nanhte mung, nanhte mung shada da rawt dat kau ya nga mu. Asak 17 kaw na 18 ni na Chyum laika shabrai hkinjawng ai lam dai kaw mu sai hku re. Chyeju hte, asak 16 ni kaw na 18 ni na, Chyum daw hpe hti shabrai hkinjawng mat wa ai ninghkring ni chyeju hte ntsa de shara la ya rit. Sagu e hte, Shalaw Dau Naw, Sumlut Mun San Hpan. Ntsa de shara la ya rit. Sumlut Mun San Hpan, Shalaw Dau Naw, Sagu e hte. Masum sha ni gaw shawng de rai. Kumhpa shalai na lam u. Anhte a hkinjawng hkam rai nga ai, San Ya, Ru Awng hpe tsun ga law. Ningtawn kumhpa masum hpe, amat 224 hte lu la mat ai gaw, shadang sha, Sahkung e hte, ningtawn kumhpa masum hpe hkap la ya mi. Ya gaw, dai tsawm ai Wunpawng tsawm hpyi yan shawng de bai si, naw, Dau Naw, nambat 1 ni na kumhpa chyeju kau ai. Ode yaw, ode. Ningtawn kumhpa lahkawng hpe e, bunghkawn amat 227 hte lu la mat ai gaw, shi sha, lahkawng yan S hte hpang ni, shi sha, Shalaw Dau Naw rai nga ai, ningtawn kumhpa lahkawng. 2015 ni, Chyum laika nhtoi, Chyum laika shabrai hkinjawng lamang, asak 16 ni kaw na 18 ni na, ningtawn kumhpa langai hpe lu la mat ai gaw, shi sha, Sumlut Mun San Hpan rai nga ai. Shi sha, Sumlut Mun San Hpan, ningtawn kumhpa langai. Dai kumhpa hpyen ai she,